Ha bremañ e vo kontet deoc'h istor Porzh al Louarn. E-kichen ma zi e oa ur c'hig bihan. Ur c'hig a oa bern a reer hag e anv a oa Porzh al Louarn. Hag ar bloavezh e oa bet ur goañv, met ur goañv spontus, ne oa james gwelet se. Hag yen e oa, yen, yen-ki. Ha tout al loened a oa marv gant ar riv hag an naon. Met ul louarn a oa fin hag ne oa ket marv, met naon ivez e oa. Hag aet e oa da furchal evit kaout un dra da zebriñ. Hag o furchal e oa, o furchal, hag 'neus gwelet ur c'hig bihan. Ha diskennet eo 'barzh ar c'hig, hag o klask e oa, ha gwelet eo en deus ur vrennigenn, ur vrennigenn staget ouzh ar reier, met ker e stag. Hag war he daou hag war he droad a oa. Hag al louarn e oa aet e-kichen evit tapout anezhi hag lakaet he deus e e zeod dindan ar vrennigenn, met ar vrennigenn a-daol-trumm en deus staget ouzh ar reier. Hag al louarn en doa poan hag ne c'helle ket ken mont kuit. Hag naon en doa hag an dour a teue, a teue. Ha ne c'helle ket ken mont kuit. Hag marv eo dindan an dour, beuzet eo. Met hag bremañ e vez lavaret eo porzh al louarn ha da'm soñj eo gant an istor-mañ.